Nii, veel enne päris koju minekut saame purki veel ühe pilli. Sään. Ja kus on olnud omanik, ei tea. Ka three steps to heaven. R580 siis. Suht. Suht kena pill nagu. Aga toorik. Siia tuleb 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8 ksenooni siia. No sinna need miseliini onukeste vahele mahub ka võibolla 6 tükki. Ja näe, sealt tuleb omanik. Omanik käis mingit rapet vaatamas või midagi mõmmimas. Aa, näita mis ülbed, on Scania hamba vasta või? Ei olegi! What the fuck? Oi, seda ma ütlesin valesti. Nüüd ta teeb meile ka väikse tutvustuse, et Welcome to my track! Aga siin on toorik. Toorik, jah, lõks. Ma vaatan jah, et siit on 8 ksenooni puudu veel. Vähemalt 8. Jaa. No need ei ole ka vist ksenoonid või? On jah, üleval. No iste on nahast, et see on siis nagu... Ma ei tea, mis looma nahk see on, tundmatu looma, kas on... Päris nahk. Nahk või on ta eesnahk? Päris nahk. Päris nahk. Ja noh, see peegel on piisavalt ülbe. Aga ei ole originaal vist. Mis mõttes originaal? Scania originaal. No, arvata võib, et jah, ega see jah. Seda. Ja siis noh, puitdekoor ja puustrool peaaegu. Jah. See on ülbe. Puustrool või? See on hea. Hea või? Jah. Et nahkne rool ei olegi nii hea või? Jah, võib ütelda ka. Aga siin on veel... Seest on ka interiööri vaja veel tuunida, et... Kuule, siit on isegi vähemaks võetud, kuradi eest kardin kukkus ära teede. Läks katki. See on nii kandud ja nii. Et nagu koid! Koid olid kardin ära söönd ja siis kukkus ära ei, kardin. Sulas lahti kaasi küllest. Sulas lahti. Siin olid mingid tulenärakad olid ees, mulle juhtmed on siin all. Tulenärakad, jah? No, mingid, ei, mis nad nii, aga noh, nagu nii, pole ju vingusid selle kuradi ülevaatusel. No. Ja siis jäid ära nagu need asjad kõik muud. Aga... Sellest on küll, et ta on nagu legaalne auto Eestis, ütleme, peaaegu legaalne. Ega sa ometi taha öelda, et sa Agomeris sebisid selle pilli? See on Agomerist, jah. Agomer. Noh, nabin teema, tead, siuke. Suht ülbe ju. Jah. Ja nüüd on sul varuosadeks teine Scania või teine hakkab ka tööle või? Kuule, see Taavis on midagi sebipräis seal kodus, et kui midagi on, siis seal üdra ka peale. Ma nägin, ma juba panin purki, et üdra on. Aga mingi nõme nõmin on sees ja ma näen,
tead kõbis, ja vaata siin. See hing läheb alati tuksis kaanijatel ja see hing ongi selle krõbina põhjustaja, üks põhjustajaid. Ma arvan, et see kuradi värdes kuradi ja. See ei kobis, aga see nurk kobis, aga no sinna tuleb tikutops vahele panna pers, aga siin näed, no siin on no ta on ju koju muutnud ju ka täitsa pers, aga ah, üldselt, et risu, see, aga saab asja küll peab töö ära tegema selles jah ja kohalikud rullnokad meil sõidavad ka siin üks aga läks tümmiga talutav, noh eest õhuga noh, puh jumal märk ero on märk ero ja siis kõik blokki soojendused ja ei noh, siuke tead kliima ja jutud ja värgid ja kõik ja, noh, ja näe, siin on stepsel, siit saab särtsu panna, mitte võtta ja 3 astet on taevasse mina ei taha taevasse noh, topelt klaas ja värgid ja siuke nagu ta, noh, nagu ta on normaalne bill ainus asi jah, et ainuke asi mida häiris see, et meil läks siin kuradi kiireks ja nüüd sa näed, nüüd see kuradi teema on kabiini tõstub ka see, see toru läks sealt katki, näe, loikun all ja ma nüüd kabiini tõsta ei saa see on Scania üks põhimure läbi aegade siin igasugused mures on, ega nad on paak on ka vist väike või? Ei, mulle piisa, noh, nagu 560 väike no mul ja me ei räägi sellel teemal noh, te üleval on seal taga mingid näe vilkurid pandud ja noh, tead, ega ta siuke, noh, nibin-nabin tead, et noh seal redali ma panin ise noh, me teame, näe, vaata, siin on üks voolik veel selle vahe ma etsingi suureks, et siin majandud oleks hea vahele mugav, jah aga ülbe on see, et see on roostevabas ka see plikki tükku et ikka külmaga mootor maha ei jahtuks see on sellepärast oluline No. Aga jah, vot sellised ülbused on meil Eesti mees on tegija aga praegu siis ei too mis me ütleme kellegi sa üldse siin suhtled või? Suhtled lihtsalt video teed jah? Jah, no, okay. YouTube'i, sorry okay, jah, ei vahetama jah, et jah et see on nüüd vaadata aga noh, tjau siis